Yintoni? Ngolo tata uJwara. Ewe, uthe ngagqubaleka? Yenziwa le nto yayisenziwa ngutatam. Anatata. Waya utata. Yenziwa le nto yayisenziwa ngutatam. Utatam wabaleka. Oh. Kaloku akho nto ibalekela kum, mna ndingoyihlo mna. Ndindawo balekela kakade. Xa uthina kwabaleka kukho into ethi ibaleka ugungqeze uzapha. Thini, sangathi injani? Node ndikhethe wena. Soyibhokisi ehambayo. Ndisisidumbu? Ndisisidumbu? Ndiyancokola xhego lam. Loku utheni ungaphekanga? Ndize ndinethemba uba uphekile. Kaloku umqali uyagquma. Hayi, ndiyalambeka kule ndawo ndisuka khona. Hayi, sona sibomvana. Ulithumelo kodwa apha kum. Thini? Hayi, ungumshologu. Utheni? Kwacaba uzokwazi namaxesha embiza. Hayi, nyamezela tata uJwara. Tata uJwara, umtyile le nto ungaphekanga umbane. Hayi, umbane ukhona qwena wena sona sibomvana. Qha ingxaki, isitovu sam sicimile and akonkuna. Tu. Ziru tata uRamaphosa ba umbekile uminista wombane. Hayi, umbekele ukuzathi ke ngoku. Thatha isitovu tata uJwara, zonke into ezimoshakeleyo uzise kuminista. Asiphinde sixakeke eSouth Africa. Ngo asiphinde sixakeke ngumbane eSouth Africa. Sona sibomvana. Balekwe ukuthatha ifoni yam kulandri yam. Ndizawufonela lo minister. Tyhini. Uyozibona. Inalo utilili wakho umbi. Into ngutata osebenzisa utilili. Ithini inombolo lo minister? 07 bla bla bla. Bla bla bla. Ayisebenzele amasipala. Hello. Hello. Hayi. Wanalo. Ngicela into yobana lo misti azolungisa isitovu. Ewe lo misti. Awuyazi umisti uba ngubani? Umisti mani lo bebekwe ngolamaphosha lungisa umbane. Ndiva ngale ntwana sona sibomvana. Hello. Uyibekile lo mntu. Hayi, yeke. Yakoduka amatata uJwara ngawume ndiyotya.